amatalia ni ya o sa ma tu talo ma tu tua ia mai mai na paia fa fonga mai foi mai mai so ma tu ko sa mo ia lo ba le nei mo lo ya ado bale mana o fio to facilita o fale na mano ina ni ngana mo la fio ma lo ni kaso au manu me uma fata si mai o lo na paia ono o Yesu ma tu bone ma la awa tu ni amen amen ya pai te ela tus pai ada su fata si ma ko ta ko su ma to foi ko to su ma to o to su ma ya oni Maria ma ko ta ko su ma to no pai ko to su to o ta ma to su ma fitu ya ni hoje sina te mana tu ta tu ta o le so teni ya fa vai no ranga ya ye no ka Yesu tele tu ai fa vai lo ye teni nex ali ta ya ni o le ta o po fia o una ta ya ni ina mata la ia mata ina mata la ia ma tal yang kata mata ukuna oleh evalia ma rekol ta kusumar to aro foi to kusumar to kata ma to kusumar fitu ya afa mo tu si foi mai amene ya la ta foi ta kata si mai ta fa si desse foi ta bonito ya ta ko si foi ta bonita ya ya o na mata la ia mata Guardo te dei loro e ormai a fea yasu. Papeo si tamata na ia tukuoro na fale a mate de pure ia na ona. Taito tasi ko i marana lama la nuen. Mau fai yasu ni leo fai toa i na ia matala wiki. Olea ia mata la i o toro. Guardo te dei loro a fea sa wai ia ni ia ni. Olha fiafi, olha tau fulano olha vinho no, olha taerau, nem fa você o sal, mau mai o tou moi, mero o fai a vaia o tou, ou te fai a vaia na mata lei. Praise the Lord. Olha, taro fatu foi mai mai so se sa mo se ta fora la langi ta to jano ni ta ya alo so ko ba ro langi ma ole ta o mo ta to ni ta ya ole fa ku no fa pe ina mata la ia mata ta ole fa ta o to e winga i ta mata fa ma oni i lona o langa na du ma no fo ai ba ai ma o ina ngalo le tu ai mai se le aso le o le ali foi fatas o le aso le ali o ta tou ke lucia pe ana o tau fa matala i nisi foi o mata o to na ia fa mai le tu sia solo bona i fai la o solo bona a oti le tino ona to e fo i le o le nganga i fia i le langi le atu ona to e fo i le o le nganga i le atu ai le ola e ese male ola le nei tātou te ola whakatalaina o le ola e whakawatu e le langi fou ma le lalo langi fou o le tā ua le nā o le ola ma whakerusiano le lalo langi le e tātou te poleni pe tātou te pe o le poleni e no tātou ma ola i le olanga le nei ai baba ai le ona ai papa le sola mane taimi e fio mo ye Yesu si tia le ona i kale sia le fai mo ino le kale si praise the Lord ka kaloku ka ko ai le kale sia praise the Lord nga ile si ka le ile sia so le kana i ta fai ile si fai ko lo si ni ka no i ka ko va ser que ro la si le fia se si luma tangata na te rei loa pe o whea ria. Ma ki reka ni komu puki i vere o le ola e whao. Ai ka si luma
Amen. Praise the Lord. A kilo lai ni longa kanga. Le ala o man ke mi da ele o ka ko mo. Wa ke no fia na kanga ka e ona fa. Ele o ka ko mo na ya. Praise the Lord. Ke no ni no wa ni le langi ma no le ya. E te no nei le aso le fa me kala ni fa ko. E fio me Yesu. Wa ile mo ko mo le ko le ana ka. Praise the Lord. Praise the Lord. Ele fata o tole ni tato feita o ina na ni. Ele fata o tole fata tau mo le fio mo yo Yesu. Bali tala Yesu no na uso. Ya makala lang ai ke ua o mai le aso. Ai ko ke le do. Ona fa matala ni Yesu ke riso le fata o le fata ta fa la kalaka mai pe fa manino le tala e tama loa na lu malanga. Ai tu ona me ina na au Praise the Lord. Sa tuku yan na au-au. Me te tele na mai to. Na tuku yan na au-au. Me mo mua o le puli. Me lo na lua o le ngan watu. O le me lo na to o le leo. Praise the Lord. O na anu leo tangata. E whamere whamtalanga Yesu. E le loa e seis. O au no. Le aso ma le teimi e saua. E sau boi le liki o le ali o te mahaloa le mata. Praise the Lord. E le inoa e sesi. O le whaptalanga na. E ala e lia whata o tōne na tātou whaita o ina nei i tai aure. O le whaptalanga na Yesu ke riso ta. O le matai le ani. Mana au au. Praise the Lord. Te mana a whapatala ia te oe le winga o to loto. Awa e se foi va ai tangata I fata otto ni. Pamatala ia te oe mai na te tele e toru o ta ua fata otto. O mea umana na amai a tātou wa Yesu Christ. Tātou te ola. E te ola la o le mea o le tau o le mata. O le moe mana tunatu. E whakas, moe mana tunatu. E ke ngā rua e makausi rau whangau maro ai. I mea ia na amai e Yesu e koku ia kai. Praise the Lord. Ma e whaatalitani I le aso e sau wa Yesu Christ. Pe o le leo na e mata I tumuna me. O na maua ine o le upure na. E mata ala ma ta tau. Te o kako roa so ta ina ta ua le ma le atua le ta. A iai so wa I inga ma so whaati tonu I mea na o mai e Yesu Christ. E toi whaasino mai e le atua e lona e wala e lona nana pai. Praise the Lord. O le foi upa e tonu su ma le wha. Se I whaitau mo foi upa e tonu su ma le wha o tato tu spaita. Fia me kolu I ngā waku e o me I ngā waku e e le kamaroa ko le matai sa kuku le maa ia aroa sa aroa tina taro whai ko ni ai au te akono ia tina ma e ngano se foi o le paritua e o te lima ia ma ke me te ai ma ai ngano ni tai au Maro no so fua, maro foi ba, o le maro ko so por todo. Ano foi por todo por fito. Mas menos foi por todo por fa. O le tangata po le matai walu mara. A o me ia na ia tu le na. Ia na o me mo mo le. O le pule. Mai wa vale le pule ia na a. O dan men mo. O tai to tasi tangata malana. O malua la na ko. O ron tu. Lonko. Ba o fai atu ni leo fai toa ina ia matala o e nga wenga ia le kuia o waku ia ka waku le pule a watu le nga wenga e fai o le kiuki na posisi ai ko e waku mo ka ka le o fai ko e fai to Praise the Lord. O meno le kana Yesu le inoa mai o to o boy
Praise the Lord. Le se aka o le mele moi. O le moi. O le whaakusa o le. O le oti. O-T-E. Praise the Lord. Mai ia skanga kai. Whiwa I mai lava o le wanga. Le wanga whiwa. Praise the Lord. Ai vai runga o pasi. E kumu kaka ua. Ia, kupulanga o lewa na wanga le kau koe. Ai fui mako. E fui kaka kalo i finger mako ai ngai oi. Le kua. Awa isi la fia i leise awa. Awa turo. Praise the Lord. Ai anga le usua ngea ko ua. On bai ka i le marui. Ia arui o anga sa e lo. Awa i ua. O le loku ura o kukesi. Pawhetai I le atua. A papa o mai ia. Ia paaro sa mai i sko ina. Ia nga o mare pese whai ro mara kano wha peru ma mai ka i. Le atua. Awa isi le fia i leise awa. Awa turo. Praise the Lord. A piro mo whai ia. A mai ola mai isi ka makai o. Sei mo whonga. O lako mea ni wha o mara o wha au le i waiwai. So, usula le pese ko mo la fui mo le pese ko ma ami. Ora? Sei o kele. O fia kulo. Dane fasamo. Fia. O fia. Le ki o pe fo ma ka mo ai so. So ara verga ka le milonga. Fa longo ko lai o mai anu le pese mai. Pape. Praise the Lord. O ka kai maka alia lai o. No o fa mi so ngale. Foi fe au le. Praise the Lord. Oh yes. Kas ku kasi dai ka fa la le boy. Foi me te cara Yesu. Ki mau mai o ko. O boy, foi ka o ka. Wa mai ka o boy o. Você foi no meu carro? Oe. Praise the Lord. I was about to get it. Hallelujah. Taro fatu fo ile uso ya ndeka. Aro dem. Loi. E o moro sa ku ai o mani la so e loku ro le sa. Hallelujah. So, ka ko so ya o to no mele. Ya. Ani foi nga luanga ya fai no ma mele ma ke. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Benele, ole kala ua avele pule. Ua pule. Waku malako kiu. Manui, wala wili. Ako e vaku mo mega leo peko. Praise the Lord. Família no kako maka o kuina mata la ia ma tatala. O me kende ai como foi. Praise the Lord. So la kuspaia. Mata yo rusu banco e rusu. O me que ele não é pouco. Aí cá o mais gosto do barco não mata e o russo não mata. Foi o russo barco é o russo. Mata o russo barco. Foi o russo barco é o russo. Já, por amor tu se foi mais amém. Já. Cá tu então vai estar se mais aí já. O número de Jesus. Eta la Olhei, eu sou a tua fai no nosso. Baba te suatu ya chega sobre sua fama. Malezali, malema pai. Eu sou a tua ya chega sobre teu meu ao pai. Fala sobre o que já tu isso na eu lava na sama. Amém. Pule. Olha a ver pule isso. Deu só. Ah, olha o só. Carro. Presta não? Presta carro. Vamos pule aqui.
Praise the Lord. A ke lo le whainga ora pu. E pule a kaka le whainga ora mai. Praise the Lord. E pule a kaka le whainga ora mai e pule. A fia pule a puse si vape. E pule a ula ule pule. Praise the Lord. Praise the Lord. Langa ke koe ha pea o se pule ka oi. A soli, ili se fo pule. O le pule a. O le pule mai nunga. Whai mai a su ua. Puna mai e kia o le pule mai. Nunga. Praise the Lord. A wakura ia ki o le pule. Langa le mafuanga le ngā renga pa ure ua i kama. Mo se se le whaonga o le pule e ewa. Praise the Lord. Praise the Lord. O ai o ewa ma kamu e pule. O a kamu o le umole. Ai. O a kamu a me whako uma ma me uma. Praise the Lord. Ia le kapi wa vai le i unga i kaipili. Praise the Lord. E wa vai no la vai makal pupe a makaronga. Suwe ko ia. Ko i pule. Praise the Lord. Praise the Lord. A mahafi fo ia. O kasule ni o ke ara ko ia bara pule. Ko mo i ke pa maranga. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia. Ko feo ka fa fe pule ale ba no si ko pule ke pa ia. Praise the Lord. We ka mo. Lama mai ke pule ka ko e a piusa ka ko. Hau. Ora la mo da piusa. Ko fa le ko ka ko. O ki nga ngai no ele se me ma fai mai le ko ke pule. Au ai la. Au ka ko fa ro me. O feta nei mai le tu e tia. Wa o tau no para mim. Ele e uma prima wana le fi para. Restaurant. Aqui não vai ficar por ele mesmo amanhã né ko. Ia ka ko. Pakai kai na. Oi vai ai sai no ba ka ro no la me ni ngai ko. O le ngai ko. Ole. Que ko. Restaurant. Pakai ki ngale. Pisio nga fi i ka ro fa. Ah. E koe para au mai, ua i resi whāwar. O mora le kiki o le uronga le whāwar ke ki po e maua. Ani mante, mea kua i kore kiri. Ani na mo whanonga kua mai e uro e ongo suke kua. Para e ka hoka karo ia kua ia whai a ka anunga ia sko mai unga. Praise the Lord. Wa ka monga mai mele. Longa lua, o lo kiuki, o le pule, o le kiuki e ngā mai. Ia ka ko. E renga o kai. Lenga kanga se se whaoanga le pule. Praise the Lord. Ai o le kiuki. E se le menga wala au mai oe e le aku. Praise the Lord. E se le menga whai e pule aku e kio. Ai e se le menga whai. Venga i ninga mara perepe ke lo mea. Mara perepe e ka le sia, mara perepe ngu, mara perepe ai. Praise the Lord. Praise the Lord. A waku le ngā ruenga lea. Ka mai ki kia aunga, ma le anu le au. Praise the Lord. Ba kua, au si wha hau ma le ai. Makai, o la kou e ruwhiruwhia ma whai upo nu. Whai pule, o la kou e ruwhiruwhia. Alana mene, I want to clear the politics and the differences. Uli, ele kiri yara mea, o le mea ngai whai o i whai whoko. E sao? E o rau politiki o whai whoko. O ka kou mai i reo kere siango. Praise the Lord. Praise the Lord. O whai o mga kakufila ko, ua reo le media. O la ua rea, o ai o kakufila reo ufa. Ia, o la ua rea pure ki lima le mele whanga ua pese ua. O sa mga, mo kofu pare mai. Praise the Lord. Wai ka ua mele mele, o kiuki, wewe kasi kiuki. Wha mai nga kai ko a kasi manana ngang. Whai ka le pawa rau me whai, o le ngofu kanga. Ora mea re ke o ke whai ko i atu. O muku, e re se sia whi au e kango i muku ko ai. Ngā le parungo le. Ki kua. Praise the Lord. Ki pire moa, ia mix ma le polo whi uu, o le whiu, o le sai mingi. O hae mea umare, paru. Paru o le mea vai angu, o ngoki nima whai. O i koki nima angu. Praise the Lord. Hallelujah. Kai o mo kai fiku ke pua
guys. Praise the Lord. Kasi marungi yun mo. Praise the Lord. Bye-bye. Kung wala mo na ulit yung ayan na mo palunga ngay ay se pipi maliliang ng falaw. Wala palunga ngay yan. Ulit. Kasi ako po ulit. Ulit. Ay nung nga fialisis. Praise the Lord. Nafifula yung kilo mo. Bafyo up. Popo. Abaya na ungon makai. Kaya nung layer makai. Ay poko yan mo. Praise the Lord. Praise the Lord. Makawagay. Pwede eko waluliat. Kaso. Itri no wala kalay o tau na sina na skof. Ya. Ay pwede ava fasamo. O parang yawan may kung fafuha. Pwede di ava ulo. Praise the Lord. Kilo. O na nakakafowa. Wapuli. Kakafofu dia o. O kakai mas sangi ko ay kusumo. O ay ngai si kami kiso ay kiko. May si ya uskam mga wala fa kay kusumo. Wala ko may restaurant. Restaurant? Ay siya. O na ko nga makafay ulo fay ko le ama man le leya mo. O si kami kiko kusumo. Wala pa man le leya ko mo ay mali. My first aid kit ko wala. Wala balay. Restaurant? Ele fez a ele que no befa. Aí foi lá na rua no farol. Restaurant? Ya lá mo foi que faz a boa. Aí eu queria achar que sou. Mas ele louco aí. Vai ver. Eu é que eu vou me ver que faz coisa. Aí por uma sura que caiu a fé na área seu. E a vai. Não, ikaw roas ka mga niya, o kain eh. Restaurant? Eh, kayo nung offiar ka, kayo ikaw kuwan. Yung wala ako, wala siya. Wala ako siya. Para fanigin niyo, iniyo. Pafuilay. Pokoy fanigin niyo, pokoy fanigin niyo. Restaurant? Ya, bakula ay fapira. Sumaya, pitay mo, sumaya. Kaya minifaya, lawa kanila si Juan. Meron ko po yun. Ay ko ay makikisa meron oilo. O makayon mako ubay siya ay si. At man ka fa si o tinga wala ko iyo SPDC so. O fu par suo. O nga. Gusto nila ang makula ko ay. O pa iya nga ko waso. Dala ko may ka fa si ko. Eh de ki piaro meron ay fa sa na mo ito na ba. Ora na umay ko fingo wala igual expedition. Restaurant. Dala walo. Pues meron mga kalaw ka. Daw nga eh. Fa pero nga eh. Kafa, voy a decir no fa de como now. E fa mercado ka kalaw ka. Daw nga eh. Se o meu restaurant. Pues ora bene na ka fa makala. Ol me mo na. Dalo mi ko na kala. Ese aqui o que mga bueno mabala ang. Bueno, la América uso ko ko ay no fai. Restaurant? Ya, sumaya. Ya, taruh satu kulit. Sumaya ya, wow. Ya, macam di dalam. Kau tu macam berropi. Restaurant? Mesti pati-pati video ni. Umane kuli. Kuwa kurungan wenga markip. Restaurant? Dan me mulu. E foi man leu foi ko. Restaurant? Lala ko ngol bebe. Ito ni leya no kai kang kaya mamaya na luwe. E ngi kang kaya. Ale sola ifa fonga ke faka ngase kang kaya selfie. Restaurant? Ulo man leu foi ko. Foi mai no marka. Makala. Awo ni e boy. Restaurant? Oleh ko ya ka ko gisam. Boleh ka fa makala da ka daw. Songi. Oleh ngo le dire le ngau ya de lubifa. Son tatio. Fa makala ya ke ul ngau. Restaurant? Wa ko le tsingo fo ko. Kulay kay pia, deva sa ka ay mali amagwa. Sabani mo yan ka.
Mangkore skepo nupi fale anu le fapia. Poko no skepo ngai fapia. Ya, alfa tu fo i ta ya. Ya, no la no se tuo. Ya. Amenga siong sa vali fo ai o piko o nupi fale, me fa sa nupi fa. Ela no skepo fapia. Ale ingu koko ya ko wole o ko mara kai ko mara fa. Ela ingu uso le fa le pedi. Mai mo koko sa mo. Ile po. Pa ke ali. Sa wa ka so ka ke lo uso vali fa pe kolosi fo le sa mai. Sa vali mai ai so ka ke wa no mo skip. Ara ko ka le ko ai mo le mera. Le ile ko pe. Ah. Ko ni ja van sa o fe ko pe no i so ka ke. Questo no? Umba nga fuer king kanga malanga sukaraiga umi balsa malaman mori umi umba nga fuer umba ko pele kang fa merkan song ka pa pele umi o kanga lan kanga kama ikang fuka pus kanga pa kang suk fa mai penya sa kanga law fat ma woro mai o kai sa mai mo ske ku para ako ske ku para ko fo mai na lole o kiro mai lole ko ara ya fa oh, kas no ko ora foi ficar um homem. Olha isso. Pepa coro fa limpo ko fico na pele ya. Lá não ocupa. Ora ele não tem que vai. Deixa ele não. O cara passar o cara que como foi a no ele mas se o cu ele olha. Vai vai casilo no ko. Acabou fai mova pe. Olha leo pele su. Questo no. Ora isso é coisa é a frente do cacau aí vai foi daí ele com mais marcadinha gato seu caqui Questo ele mas ele é o porque me ele e vamos falar mal minha não vai o orga mas cara não faz assim goia assim a cavalo no pifa tá que não é caucai Questo e fa fsanga esse homem caqui eu esse homem mas fa fsanga no caucai fa bem caucai ou ele aí fa procar o fe o coisa com perigo nga e fasi mo mai au kiri ka o mai ka o enso mai po ko ka ko questo no asa wa si o ke aro ka mo pe ma ke aro ene no video ko le no su e fa mai le fa mai ka ka yo e le ga ver questo no wa foi no fi ma ka yo foi le si ko pe ma na ko ai nga fai nga fa si mo le me ai a un mara nga o vai ruol ai un mara nga o nga yo wa no le ko vai aso ko vai ya ka mo ro ka o questo no Questo no? Guarda qua ma quando può io ka io la ka va ni io che mi ga che su mo porto pe nga ole ko fai le ko como fare per copri questo no? Dale un mano con gara ora che un che na ko ka le po poi le fai ko ava ine kala Yesu o mai ina matala o te ko mai o ti mo ina matala perché non ho ka se o ia la epo e moi questo no ma qua kana no fa kula no la ka ori oki fa aka le oki o idea fa me ia su olai le mo oki sa bola sa lo fa me kala Yesu e o fa mu ka ko wo la sa aya le mo ane le ka fa ia a e fa ia ku ska ka ile o ama ngal fa ru ai le pulu mai olai ola wa volevo occhi per voi mi volevo questo no poi fai cagare coffa coffe olla o io questo no fammi cala Gesù già tu in alto o meia con che io ko wa ma così me lo fai qua ka ko ba ma kai fa poi Guarda o lusso. Ai vai fai marcala Yesu. Vo tu ina mai te abre pule malama i langi malelalo. Oi no mai pu. Kako. Mai no mai ko ke o pe fai no malama ba. Dale ngame. Ore kiu ke mai bala au. Na wat. Restaurant. Ai sa vai ko mal bero le. Foi por nós furo eu com a o meio foi por causa olha mas aí eu sou mas ele acho vai eu esqueci a fama ali o cowboy ou não por ir lá pega e causa porque esse
Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. O mea e koru o waku ki o ilanga o mea le au mai e le kala Yesu. Le whakaoko le. Pei ngō whai au. O le whaaya ka ketsia. Kilo le whio mai o Yesu. Praise the Lord. Ai whaia e kala e le whapea ngā whai mai Yesu. I nā mamoero. Whatani tani le aso te fo i mai. Praise the Lord. Nā kala makai no whai langa au. Paku le puli. Pule o kou i mea i e whai. Praise the Lord. Paku mani ngā ruenga. Nā ngā ruenga e whai. Anu vai i mise o ngā. Sau ka wika e kāpia. Sau ite i kāpia mo mare vai ki tau mesi. Sau wā riki e kāmuka. Praise the Lord. Oi wei. Sau ke anu ke alvine ki sosongi ane mani whanga ni lomingo. Ofu mani whengar kisingis. Makausi masa. Oi le kua. Oi le kua. Oi. Ia ai o ka vika ni simso gan. Wa ka mo mai mo tiu ke mo ngana wen no wala awe. Na fo e pe amakai mo ka maka. O i fer ka ku. Na. Ini makai gan mo ai nga sa fai. O e fa. O ye wa fe mal fa. Wa fai mi wo fa sala fa so fa ko fila mo ko ai nga ya. Restalo. O i do sala mo ko ku ya makai. Ela no mo fo ma ko mo de na fa e so fu makai. Ai so sko ni makua lo mo ai ngara o kai me o kai fa fa mo fa fa. Dale vala o ku makua. Kofi. Se sa wea o i pe fa me kofi. Ya a ku le mo kai mo o ka me ki ma pepe o kai. Restaurant. Kono ko le o ka mo mele. A kofi o mele ko ka kai makai o ia fa ia. This is restaurant. Koe wa ai le kala li lei mare ka mai o ka ka o matai o me o fai Yesu Cristo. Restaurant. A mai ka ka kofu ka mara me fai. Restaurant. Ele ko kuso maka ko ngaro. Koe fi awa. Fa ki ke po amu. Ave ka awale ke po. Fa ki nga u beli oi. Restaurant. Ele foi ao Chimeli, restaurou, o menino foi cá e comprou para ele. Quando se restaurou, quando vai não para levar para Angka ko mai mangingo ako fa bisinisyo ko yung ka hindi ko mateli. Rasa foi. Oina na ako sa ka may ko me waro. Au bisinisyo meron pa. Restaurou. Porque la vinga nga kai telin man la ko ako ni le ko. Ola ko man wengan na. Ora nga mo fa fa masin mo la ko. De ka lengo fa. Ola mo wemo. Mo fi fia. Lem ke akai ai oro. Ko fa mo ko vale ko muro yo la ngai ko boske ko la so. Ko tu se ko fa wa ya la ko la. Ina ayo yo ro de ko mo mo. Ayo ro. Pesaro. Ele ko sa uma ka ko na awi. Ele ko sa uma foi la mingo le pule nga mai ha ko pule. Amo ko mo kala. Eu vou lá leo. Por vai ko. Pesaro. Amerika la Yesu wa o leo. Vai ko. Por kanaka mo mo ko mo pa. Oina. Por ngoi. Por ka kasi ngoi. Ngawi. Ngawi. Pesaro. Se umba ka ko me fai, mas ko ko la ko. E ke leo lo wal ko mo ro so ba. Ba leo me ya fa Amerika la Yesu. Ai kan ka le lei e o mai, ka mai la Yesu. Ai ko la yo mo ke aro ma me ai. Ka la Yesu ka. Pesalo. E ka u ka ko ba ai le fio mai o Yesu Cristo. Pesalo. Le pule nga wakka ke o le lenga e fa. O e pule. Pesalo. Ka pule ko so mo ko si. O ka sanga o pa ka ko mai ko so mo ko. O mo mai ke mingi fa merkala ke lo meu que aro. Ai. Olha ko ni le o se ko si. Pesalo. O nga o se pule aro fa pi o. O la inga ka kala pule. Da ise se fori ki ke pal bala o ngoro. Kai la ka. Restaro. Mai ka fori la muso e la ko ku pe me ale.
arke mi ngopuli. Mega ni ngai ka ke mbar konsumo. E uma o penga fa mai volunteers. E uma o penga fa ka woi me fa yo office. Ala ke office ba. Ali se ko ka no ia fa ka. Prestalo. Ya man ka avale o ka mo ka avale. Prestalo. Dau ba hore fe woi. Afa ka mi pi, fa ka ni ko masi. E mai ne ko sisi ma me fa pe. Ala ka ya no process. Prestalo. Alo ma fa wele mga o ku ngal woi. Bako malu fa kasi magdali maka ida sa kausa. Kan ko mo ka na ni. Dua fa yaso ka fa kani sa yo ko lo ni na fa malu le ka. Prestalo. Ele kusa umar ka ko ngal huwi na. Ele kusa umar ka ko kulang no. Bigo fa yo. So sa nga ni iya ikaw super pule mo miyo. E o loi ile va ina lo me ko. Ya super lo. Restaurant? Restaurant? Ano yung nga, iigo ile na misa-misa na kaya. O solo le fa fingi le pa na. Yung mas kamalo nga, sisa, ese lo ulian. Na what? Ano ba ang fingi kamalo? Sabi ka may kiya. Ame maoya kini ka may kiya. So ito kamalo, kamu ilo ka magkiya. Wal augo. Ani, 5 sa karari ako, may oilay-lay ako, foi. Meron na ako. Restaurant. Alam mo rin kupa yan. Restaurant mo, fay nga naman ako karang reunion na kamakuha yun. Tapos ko yun siya ba? Pamabay mas ko, kamafari nga rin yan. O mako, yung karang mo, lang may fay kupi. O, makuri ko mikyo ko mene ni ko long ko suma ko ni na ka. Sumay ko ri. Sumay ni na makuri ko. Ya. Ya, ano na sa ko. Sumay ko ri mo. So ro ni me no. Ya, o foi ka ko sita. Aku mau bisa ikut esi sama-sama. Restaurant. Iya. Lalu mau ada kanan itu. Oh ini lah mau kanan mau macam. Baku mau macam. Kalau ni dia orang aku ke pulang semua itu fat. Ada yang mau formula kan itu dia mau buat kau orang orang mau. Oh boy, kan dia nak kau ikat. Awalan ni orang tu kau awak awak. Oh, jangan lupa fikir ni. Jangan kau buat kulit kau apa kau. Aku kira kau sampai. Para mo may foi ano marcaria. Restaurant. Pega kasi fafindi. Papindi. Kaunga ni suku papindi. Restaurant la ko le medio al papindi. Ya, pera. Oh, fai ko mo mga pera makakala mo kit. Restaurant. Mare mai au mas fuwa. Ya, fai ka lo power me que kapar fuwa ai ko na fo di kai si. Restaurant. Ya, kaya mai mas fuwa. Eu vou por aí. Eu vou ter. Al pau vai lá no filme. Daí mas é meu que porque eu sou vai passar seu caminho porque ela vai fazer al pau era o meu foi que para ele vir mais. E agora moi agora. Ani. Vai essa breakfast agora. E ela foi mas olha family back. Olha ali por bem. Family combo por ali no. Ska animal fries. Ada dia. Sila kan wala pa kasi kumpira ke para ani. O so foi al McDonald's ko ska me. Naman Wah, so okay naman. Akala mo pa kasi gifere nga pulo. O yan pulo. Ay lakuara ba o may ngalo video ko. Ya. Restaurant. Restaurant. Ang mga filan ganyan na fa ko ba. Yan ang wo fayo. Abang gikipo ako ko fayo. Ko fayo ba ko bisigis. Ay fa akaw sa ay. Restaurant. Pagmumia, nakakalasin siya. Away di fa ay full si auto mumia yo sa mo. Restaurant. Ya ba kulo la iya ko may mumbusu ka la may okay ko ali. Eli ma ang peong. Ay may foi mo ke pa ya ay ko di ko. Ya fa pero ma ho fo. Ya la ay la fa muli ya la uma ko ngardo. O fa kumay na malisi pa yo ke ko ang may ka may siya. Si ibarisi. Yo fa kulo ba kung go. Nari umakuro ka lang kami. Pero na ako yung mga oy may kipuri ko. Restaurant, baka mo kikipo. Oy pe puro.
le ko rus fu ko miki ngai ia mai ka fa ngim Praise the Lord. Ela sa ni na ko. O kenge mai kana na wa isia. Wa isia ko. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. O me ye ko mu ya makala. O le fainga ora ku. O lo ki ke no na wa o le ku. Ki ma ruwe. Ma me le o lo o bai. O le o bai. Le bai ma. O wangi isa o aku se me le anga ko o bai. Praise the Lord. Pa merkala e sei o fingi. Sa fatta fa fingi nga koi. O le se kupe ko kongi le ka na fu o ko. Pa merkala o ya mai pu o le no. E pu le su ma fa. Mai na ia. O sa ai le su au. O fai le va venno. Ka ka le. Pa mai le kala muli a ka ka le. A mai ma lo fa ngawi. O nga kupungi na fai ko ala ila ko fe. Ila ko. Praise the Lord. Porque ele vai ficar olho bem kupungi ke. Mo ele leila o pule, ele leila o malue. Aqui ele le oro bai. Praise the Lord. Ale lei o ina ruanga, le lei le lo lo ai. Aqui ele wa e fia pule. Foi va casia. O se vê vai fia pule. Praise the Lord. Praise the Lord. Oye, ka mo mo vele. O so se vea wa fia pule. O pai idea ka fa ya TV ke o so mo. E ku ka mo TV, ku ka pe. O ko le ka ki brown match. Na se ka ki ba le na po. A ko le ki. O ko le ka mo pi yang o ska mo o pi se fa per fa ki. Praise the Lord. Ora i longa se me ke fia. Fia pule. O mo le fa ngaru. O le fa ngaru ngale ngai o le ska. Praise the Lord. Praise the Lord. Kung mo fa makana ngaru ngai, sabi ko ano. Sabi mo ngai o Amerika. Sabi ko Amerika. E ke luso so olo mo le Mexico. Kama ka Mexico. Ia makana. Ke lo pa lang ni meu. Kama yung Mexico e ese poco le. Praise the Lord. Luso ko kaya. Para au mo le. Praise the Lord. Dai me ngo fa le ko mo le mo le kema. Ele se ngai. E lolo in Mexico sa amore la che so. E fa kuwai ku le kai ni ke. E ke arwa se la lo pensa. Ma che mi ga la in pio le lei in Mexico e le kai ke. Questo. E ka fa pe, na questo para la mi fa pe, na ko foi no. Ko vai ko i le usenga le o mai no usenga. Questo. E fai ngar wenga na va i ke lo ska ka ile manga o senga ka un mena e mo fo mai. Questo. Che figo è vero se e fa fera ma di adoro che tu non vuoi con io so quello che usa sa suo ya questo e ita che fa per hai vala ui questo e o in la nuova area tua o fai fi al e le loco fa questo e che le o area questo che le so se me che a mai foi ka me kia onga e sa no wa finge o ba e kira wa na ule pasio o ko kia prestalo ya wa na ule pasio ko pio tingi kira sin ta re la ya prestalo va o ya ko pisi ta re mai wa no mai o ka sa o ai ko o ka se pa sa no pa sa ko pia ro mai ka sa o ka se prestalo ma ko o mai fi Mas isso não era para ele, mano. Mas se ia lá, olhando para ele. Presta lo. O copi se vai ver algo com o era faz. Algo com fazer a cara e calhar faz. Ele olha para casa com o faz ele com ele tu. O que ele pro ele ia tu para ele faz. Porque a filho com conoce, aí se faz você papel faz algo aí lá. A vacuna que marrom com caca com guia com o ngai. O professor me americano. Kali sa ko ba over by. Where's le ato? Praise the Lord. Where's la faene? You ought to get a come. Praise the Lord. Fa pe o be me fa le na ki. E se me ka o se aro fa de ro. E vole fe ka ko ba se na e. Praise the Lord. Ka ko su na e fa mo ko sa ma pa mo sa. Ai ko ke ba fa no.
Ele se kopi ke mau. Restalo. O me fale nganga o me biko sini nga rua I fa mau. Da do wingo le fa makala. A foi mo foi ku ale leila o pule ke le anga ila o ngarui. Restalo. Ale leila o ngarui ke le lo ke le lo le o muku le o boko le o ma ko fa le o me. Restalo. Ale leila fo le o mo ke e ke fa inga le. Ko le ngarui. Restalo. Fai melhor fa makala nga Yesu. Ke mama mai o ko mo I dale un no ko kala. Ai o fo mai ke le boy mang ko ku le le ke ngaru e. Ke le boy mang ko ku le puli. Ke le boy mang ko ku le vai ngona fa na o fo mo le o mai wa me ko mo ai o me amai ko mo no be kalisi. Restalo. E makala I ko ina me. Le songa mo ka ko ka. Makala makakalo I le fai ngora puli. Restalo. Lembra vai le ini maka yo ngali ko fe ko. A mai le pule ia Yesu. Pasa fua ia ka ko umala. Restalo. Restalo. Ali leila ga e fai. Pe ko fai. Me nga se ia ka mu. O pule ia e. Restalo. Dali me nga inoa. Fa medikala kus ko ia ka mu. Malue maleu leu. Ala ni ben ko pu ia ka. Mari na lue ali masanga le leonga o fai hai. O fero I solo e ko solo pasi alu kai pia. O so ka vale alu kwa. O le no se me o le se fisiti. Restaurant. Pa ke ia kamu tau e ko dice so fa me na au o le le ma hai so fa le. Restaurant. Nei lua ki. Kama. Na lue ma le leonga ai. Ma le leonga fa au le me. Restaurant. Restaurant. Mea nga nga mai nga ko lu Yesu. I ka maro le nga para nga ko ulang nga. O mo le puli. Ko u ye no ka fa yo I makiuki. Ko ko u ma le. Restaro. Amen. Restaro. Amen. Nga fa. Ma lu e ma fa ma o ia ka. Ai se se ga ka o le puli. Restaro. Se se ga ka o le ai. Restaro. Ele fa ficar o ko ku nga di yo ele mal ka ma ro le nga ru fi mo ke le do ele foi me ko ele do ele fa fi o vela no ma restaro le mo ma so e ke pa ese sko restaro pa pe fe wa ni ya di fa ya ma se fa inga di o mai me ma pa ko ma ki fa me ko ma Musa wanu ke pa o anu e ke lo po ngao. Au sa mo e la no ili malaka polo le I fadek. E la au fuinga. Sa mo ko la ver ka va sa mo mo. Por ka va mo buanga ni la ve mai. Mo mo. Ko I mo e ni ko se si o mo. Restaro. Ka le hiva, ka se fu, ka su kas. Kasu, afko ala mila karko. Restaro. Ay nga le pulia ko ka ni yo, square ka o plan mo yo. Ay magso. Pa, ka le fu ama na kayo. Restaro. Ang fa me ka we anu, ele anu wo. Fa pe ko fio mo ya nga le fu ka lo kayo so. O mo fa ko anu e o mo sisi. Restaro. O mo ke o fo I mele mga oya ki Pegi me susu I nga lo ave nga kai susu. Restalo. Restalo. E ye kai mi fa pe nga o ka kobora. Ele ka mo ai ma. Ele ka mo ka ma ki nga ele ka mo ki nga ma. O ko po melo ka fika o fa pe. Restalo. Pe nga lo fa kas. O le pule. E a mai nga ko. Na ka ko pule fa le leia. Restalo. Ai si kai me o vai pule pe mene e ya ke me fa ko foi kala fi au mo me manga o mo le fi kau ya mala ka pule ka ma pule ile ka ni sa restalo man ko nga wa nga ngi le o se fi au pule o I pule o nga wa nga ale restalo o mai ngi ka le sia ngi po ko sa o fu nga le fi o sko I nga fuspa o mo ali kui fasa o fu nga la wa si me nga pa ki nga I o ro ma go fa
ke le fia so o ia teori le silent pa le fai le bu pa pia la fai nge nga wa o le ka ai control ia me kilo ke sa no mo ki nga ro mo sa la ya mo ki o i mo sa la fi le mu i va anu tua i mo va le mo sa la sa no mo ki le ma ora mo le yo to mi ni ta o sa sa no la ia o na nga le sa o ma me no ko mo usare uma berkala para si lalu sasa lalu apa Prestalo awa ako arba singa mo ko ba ay nalu o faro mo no ele o pule le mo so o pule le ka si Prestalo o ya no ko fa mo la lo ko ina ma fa Prestalo Naka hike mi mai le pule nga ko se se fai. Prestalo. E saula Yesu o le anga pule ko. Ya so e fio mai Yesu. Fare kom. O ka ape mere nga vai. Ka ape se o ainga. Ka ape wa no so ko rua. O le ai ka le lenza ya ke o. Ele lenga e fai al pule. Ka mai Yesu ko ina mai le pule ya ke o ile langi manera la. Bena ningo ba mi so ko fai un ba so ya so kan kaya ka Prestalo al meni ki ko mo foro nga oi maro ko o ka so o ka se ka ki ar fo lo pu Prestalo mai so vai se me ai o ki o ko nga aro Prestalo ai kan ka ese go be Ami praise the Lord hallelujah Ele ia makare no pua wai. Kiro ko wala kar ko me balis ka maru. Kero ke kaya makan mo do ko. Besaro. Ko foi a soya. Ilo la murió por un sí. Lo ubica y mío Bea au ngari. Prestalo. Pai mai un rapsi ko ai na su mai pe. O wa kip of king. Prestalo. Pai ko na fio so no ko fu. Ai no ma mai o halo ya kai su. Ai no ma kip no. Prestalo. Wa no na so ina fun ka no ka ko Johnny Nisi. Oi ko e pe ki no ba. Ali ma kyo. Pa ai no ri So ramai ko inga na ofo. So ora fia kama ia mau bet. E mere eu faz o pé. Prestalo. Papi, ora mia como are le. Le fa ko ya ke. Foi da. Le na ofo ma pé ba ya son ke ngi. Ofo o ku le ofo ko pé. O sa no pé a me la ofo. Prestalo. Na ora si kamba. Si Bukan lagi. Akan yo ako fali hani. Awak mo ko ay. Ay basi kawan la may numero ko. Ay siya. Ako ya ori ka ko na ka siya pul. O wala fi pul. Ay quiero wala ko. Pul no ko ro ya kyo. Quiero wala ko boy. Ika mo kasusuway mo na alam mo ko mo merfanga. Si. Kasi o ba ani. Pagso pa ba? Boy, ipar sa kayo. Kasi na fiya kapal ni. Mr. Lord, pagpalik kala King Alpha dia kan le ilo entendi. Awal friend me kan dia ya. Prestalo. Ser fai ngol pule. Ma ele ngalu ele. Fai fa kasi ngalu ele. Ngalu fia. Ngalu fa ma. Tore pusi dei. Maka yo ro ni foi pusi di ma fu. Maka tilo kan ngalu. Ele lo como fam kala foi. Pai kamar ka ko mau. Maka yo sulim. Sulim ba ko.
Parfimo. Boca su. Foi com chuva. Você foi como foi com chuva. Bem, para. Vai kala uma Yesu fa opo manga kala I maro la mi mala o Yesu. Fa kala vai mele. Wa no esere kai kai. Wa no esere matai. Ai ku ia ka o. Prestalo. Mea sa o Yesu. Pasau Yesu e mele nga no nga male puga ia ka. Male kiuki. De nga kai va ai male o. Ka ke nga no ku e fa kas. Prestalo. E vai na kala ile woli. Oleh na yang Italia ni dia, Elimba, mereka kan Italia ni dua, mereka kan Italia ni dia. Betul? Kalau mau ofis nak jadi dia pakai aku pula, orang orang mengaku dia dia, orang kapis, siapa lupa? Betul? Macam saya, saya kalau puspoi, dia fikir dia puaskan kalau aku lain boy, dia fikir dia puaskan kalau dia makan, makan kalau aku lain pisi kalau, betul? Lalu lima kan wenga kan kalau lima para awinga lima kan wenga lima kaling lima kumak. Ang ano ka kaya fa ama? Besto ay pakasi do fangan lui. Ang kaya ni mo ko. Ele fa kan for ka kada sila kala kan kay sa woi no kumakal. Besto sa fangan mo kan. Kaya mo fa kay na woi de uso e faiki. Kilo kalau saya bercakap oleh sekolah dia mengawal bola bawa jom bawa kau hari sentuh dan dia kan aku akan cakap umur asal dia itu kira lima kau akan cakap buat ini kau lima ofiku kau orang yang kafafa kau yang bunuh besar ang bawa nak cakap oleh umur nak kano itu sih orang boy benar ako vai le sioki ulo o ki lima para sa pero maay wama maay daw basta ang aying fangua ke sa mo ang aying fangua ni lalo mo lang para or kanga kasi na kaling ali ang taxi meni basta ki lo na fai para mako pulus kyo fo ang sabi ya isa ali kai afirma so kau memang geng, fakir. Kau fakir ada ni, fai mau kuat ini. Ikut kuat fai di sana. Boleh. Pak, tahu boleh mau kita fai kau ni, dia ufir si ayah. Kita fai kau ni ufir. Kita pulusi le pasio a Helen Wafa fumar away. Agora passar alguém por se bora para não fazer isso se bora sequia olha aí ele vai com uma família lá com como que foi subir ou que foi vou fazer aqui uma melhor e o foi qual se não passa como e passa o que pira por si não querer mas isso não é como Bestalo dan memang orang kalau kalian ini macam mana ya fai kio e taxi ya fai kio e no pe visita ele fala Bestalo ale foi e no que eu pai lei o levar vao mas que eu fomos Bestalo ela uma comba a fama ele o pouquinho não foi uma setu lá vai morrer assim ele não foi lá que foi morrer só papo cara não vai morrer se fala cara não foi